Nisondele ngendumiso, nisondele ngemivuyo. Nikelani ngemihlali niwafeza amadinga, uze umnikelo wenu ungcwalise inkosi yenu. Makuphile imilwelwe, makuvuka abafileyo, bathi nabo balilayo bafumane intuthuzelo. Wangene nidumisa amasango kaYehova, sondelani ngemivuyo mithunzini wendlu yakhe. Sasa nje masindulule nkonzo ngokuvuma kunye 267 imini yecawa ibuye yavela, imini yomvuyo omkhulu, imini enkulu yenhlanganisela yabantu benkosi yezulu, yimini insimbi yobizo ibethwe, yimini abantu bayalwe, yimini ilizwi lobomi lithethwe, yimini kubongwe umdali, yimini yaphumla inkosi yezulu ukwenza izulu nomhlaba, yimini wesuka umkhulu omkhulu waphuma kwelakhe incwaba, yimini abantu benkosi baqhele ukuva indaba zovuyo, yimini amakholwa alangazelele indawo asinganga kuyo. Vuyani makholwa, vuyani zingcwele, bongani inkosi enkulu. Kofika ukufezwa kwendilo ziphele, niphumle kwanani phezulu. 267. Yeah.